Jotonono hambai hai te waisang Facebook live fainani bajjo mangpika ke khoroksaro tini bubagrani egencho je bubagrani samungno je gosini maliani samani bronjani hapingo musai patai ke peplai ro phaikwa te khoroksa Bijay Devarma mungoi bin kokno nang tini kipilna nima phapika kokngka haise oro walai lai jangai kokya jol dai jangai kokya do kokngka haise bo je samani kokni bisingti nang tini bino kokno phiroknai boba bubagrani kokno kahamke buda busikha busia bang saimia bufuba borok thanglai kya ke o kok satani bo bini sini mung kisi charo INPT BJP TJP amtirok by mili uinai bubagra by thamjang laina hinai je 2015 borok thanglai kya nei rok bo sao abo hangkai angoro chini takogokra Bijay Devarma no bonang hanhe question khlaipinai o question answer bo rithung answer question answer no bojes ka pang rena sunangnai kokngka haisi ani question no munungnai bo sawo bongkhapuro tamongui thangka hangkai BJP ni central ni leader ba state committee ni leader ni se saubo sorry central committee ya BJP ni state committee ni leader ni borsau ake bubagrani rajbari wo suri lainani rajbari wo soitan habui tongkha ake somoboto bo khoroksa christian ngkhana hayang ma tongo hangkai nang khoroksa christian sengui tongo ka bahake nang BJP ni leader sengile nang o ubo tam nai rajbari wo soitan rekhlainai ba soitan to nang seble nang khoroksa christian tutui nang joy Sri Ram hui tongi ko nono sakang nini busago se soitan habjak nono sakang ma rekhlaigra nai nina soitan no nini bakha bisingni nini busago se soitan kuplum bahake nang rajbari ni soitan no rekhlainai ang kisapan khapijak le akok rok no angkai te kaisa kok bubagra tam saka babo kaham ke bujinai thing oro bosawo bubagra rajbari phalnai hnai bubagra rajbari phalani kok saya kokni bisingo kak no bono sangabo kokni bisingo kak bujinani nango nangkhangke rajbari no phana phalai nai sinai o kok saw phalan kok saya bo ka tamni salai sinani bubagra tini wansugya kuino tini nangmani jorawo hanya saya ni jorawo gangkai tak mohai kogrok tongo bahai hanya saya jeklani bosai mano sabni khisuti pulai hamnai aba haise borok manayo hago botini khlainai ka botini congress of tongai nei ka congress of tongai tiprasani kok thaisa pan kok saimi angai tini bo amti political rong ya karei amsoli political khaisi nei botini bajong take great article sanan bagai ohana sanan bagai botini